natin. Maminsan maning kakabsat, paglaawak iti ako, iti naimbagmet nga rabii, iti tunggal maysa kakabsat kanya kayo. Agyaman tayo manin iti ako, ikan na tayo maning kakabsat, iti maysa nga lawas nga pigsa, inikan na tayo iti pigsa, inikan na tayo, di ay salwat, kinpanangaywan iti apo kanya tayo, aging nga nagteng tayo maning kakabsat, deto'y panagtitipon tayo, nga dahil intuding tayo kakabsat nga panagtitipon tayo. Kaya agyaman nakmat iti apo kakabsat, mausad nakmanin, babayin iti sao ti apo, babayin iti mensahe, iti apo, itunggal may sa kanya tayo, babayin iti may katlo nga daras siguro dito yun. So ano matandaanan nyo, kakabsat, di jay umuna iti nga subject tayo, may topic tayo, di jay panagayat iti Diyos. Di jay kakabsat, iti may kadwa, DJ pateg. Kakabsat ken panakabalin iti ayat. Kakabsat ken iti may katlo isu daytoy kakabsat. DJ panggepmet iti ayat. Daytoy kakabsat iti kasla pinaka-conclusion tayo. Kakabsat may panggep, kakabsat DJ tema tayo, wenno topic tayo. Kakabsat iti pudno nga panagayat kakabsat iti ako. Sakbay nga irugi tayo when mapantay kakabsat, kani jay panangrugi tayo iti panagdengeg iti sao ti apo, dawatek man kakabsat nga ikumit tayo iti apo iti nga aramid. Iti maminsan manen apo nga aramaken usarem apo iti adipem o Dios, nakas kanyak bigbigit mo apo nga adda limitado, taunak lang apo andal pagkurangan na, andal limitado na. Ngem si ka iti Diyos apo nga saan mo't lamang pilpili, kadali di aramatin kin usarem, lakit di apo willing, munubunong karyo apo agparamat o Diyos dali ko. Kastamit apo nga agyaman kami mo't manin, iti impay mo, kada kami tatangarabii, amok nga si ka apo iti nangisagana kada kami, si ka apo iti nangisagana mo't, o Diyos iti mensahe, mabaeng di panangaramat mo kanya, tikit daw ako, bendisyonan, tinainalan na bibig ko, ti Espiritu Santo, kumaako iti paggarawal, manipod kanya, kastamot kadagiti kakabsat mi apo, nananawada nga mangawat kadagiti saom, kat sa pasabon na kami apo, nga bendisyonan, paraburan manin, iti saom apo tatangarabii. Ken kastamot ten, apo, may kumikmi, ken iyawat mi ken ka, din ko maipalubos apo nga mundawayan na kami, mundo apuan na kami, iti panakabalin iti kabuso, tapno kasta apo at saan mi nga may concentrate, apo iti panagdengeg, may concentrate, o Diyos, iti panakairwar, apo panakailolawag iti saom, kastamit apo kada kami, umawag inandeng, agyaman kami ken ka, o Diyos, dahil nga panagugimi, nga amumi nga namaligi, at amumi apo, babayin na niyo pamatimi, baligin tubat apo nga lipas daw kada kami. Itinagan na Jesus ako, dahil itigid daw mi. Amen. Iti libro kakabsat iti Ecclesiastes. Kakabsat. Dito iti pangrugyanan tayo, kakabsat, iti libro, iti Ecclesiastes chapter 12, verse 13, aging gana iti 14. Iti man narabaw iti Biblia na kakabsat iti basa. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Sino tinaka-ready ditan? Sino tinakasagana? Ecclesiastes 12 13 aging gana iti 14. Kalpasan amin dagitoy, may salaeng ti mabalin asawin. Agbuting ken agdaydayaw ka iti Dios ket tungpalem dagiti bilbilin na. Nadaytoy ti pakabuklan ti pagrebingan ti tao. Kukomento ti Dios dagiti amin nga aramid tayo, naimbag man wenno dapis. Uray pay dagiti nagaramid iti nalinid. Yan dayta. Nagaramid iti naimbag, ginagaramid iti nalimod iti verse 14 anya. So nga iti kwa tayo, iti tema tayo kakabsat, iti panggep iti ayat. Yan. Panggep iti ayat. Una na dyan iti verse 13, dayto iti pagbanagan, iti panggep. Amin nga nanggegan. Amin kakabsat nga nabasa tayo,
Amin nga nangag tayo. Amin nga naawatan tayo kakabsat, amok kakabsat nga adda panggap na. Yan, maapay. Amin nga nangagan tayo, kakabsat nga sa Oitiapo, adda panggap iti Diyos ita. Uray dagita kakabsat, mabasbasa tayo. Handa tayo nga ipanggagan iti Apo, iti sa uti Diyos, no awan iti panggap ita, iti Apo. Yan. Kastamot digyan nabasa tayo. Kakabsat, apay anya nga rason, apay nga ipabasa na, ti Apo kanya tayo, apay nga ipakaawat na, kanya tayo kakabsat, iti sao iti Apo. Anya di panggap. Kakabsat. So nga, amin nga ba nagkuna na to'y, nga intay nga aramiden, ket adda amin panggap kuna na to'y. When no adda amin panggap tayo, na imbag man, ken dakes. Kakabsat. Anyaman nga aramiden tayo, garamid tayo man kakabsat iti na imbag, adda panggap eh. Apin nga garamid tayo iti na imbag. Anya di makagapo. Anya di panggap, anya di plano. Kastamod kakabsat, iti pa nagaramid iti dakes. Yan. Apay nga agaramid tayo iti dakes. Kakabsat. Apay nga agaramid tayo iti madi. Yan. Una ta adda panggap tayo. Kakabsat, di talaga nga agpakadakes. Kin agaramid nga natay mangloko iti padatay nga tao. Kakabsat. Kastamod kakabsat kanya tayo. Hangka di aming nga aramidin tayo. Kakabsat ket adda DJ plano tayo uno panggap tayo kasla kuma. Yan, sakbay nga sumret tayo kakabsat ka DJ talaga nga pinakakuha tayo, pinakatumtumbukin tayo. Apay nga agmula tayo. Anya DJ panggap tayo nga agmula kas pangarigan kuma di DJ pantay imula nga mais. Yan, nagmula tayo man iti mais, nagmula tayo man kakabsat iti bukal uno balatong man. Uno nagmula tayo man ti sandya. Anya ti panggap tayo. Amen. Kakabsat. Tapno, makinabang tayo. Mapakinabangan. Kakabsat. Tapno at dagungguna. Kas kumakakabsat mo't dito aramiden tayo. Kakabsat. Apay kakabsat nga. Yan. Apay kakabsat nga. Adda di pa nagadaltay iti sao iti Apo. Apay nga adda dito Bible study tayo kakabsat. Agadaltay kadi. Kakabsat iti Biblia. Agguumong tayo kadi, agfe-fellowship tayo kadi kakabsat, tapno kastakat agchika-chika tayo. Diba? Wenno agi-istorya tayo. Wenno kalpasan ti istorya tunukan agmemeryenda tayo. Kakabsat, DJ kadi kakabsat iti panggap. Numan pa'y adda maaramid nga kasjay. Ngam hanga DJ ti talaga nga kwa tayo, main goal tayo eh. Hanga DJ kakabsat iti panggap tayo eh. Kakabsat eh. Ti panggap ito nga kang runaan, kakabsat, di jay, tapno makasursuro tayo. Tapno kasta kakabsat kit makaadal tayo. Maadal tayo kakabsat no anya di jay nasayaat. Maasursuro tayo no anya di jay naimbag. Kakabsat. No anya di jay makayayo, kakabsat, kin pagragsakan iti Apo. Isu nga, minsan adda dagiti pakailawlawanan tayo. Minsan pagbasbasulan tayo. Minsan makadesisyon tayo kakabsat. Kadagiti desisyon nga saan nga kumusto, desisyon nga palpak, ngamin kakabsat, yan, hantay kakabsat na sursuro, wenno sa antay nga naadal, kakabsat no anya DJ kunana nga nasayaat, no anya DJ na imbag. Isu nga, iti panagadal kakabsat iti sao iti Apo. Panagbasa kakabsat iti sao iti Apo. Panakaawat iti sao kakabsat iti Apo. Kakabsat ket adda panggep na para kakabsat kadaytoy kararwa tayo. Kakabsat iti kakabsat panagadal kakabsat iti sao iti Apo. No anya ti nasayaat kin naimbag nga pagayatan ken makayayot iti Apo. Ni kaanuman, kakabsat, saan tayo nga matuntunan di kasasayaatan eh. Saan tayo nga matuntunan kakabsat di kakaimbagan eh. Nga klase iti panagbiag, kakabsat, di na espirituan nga kababalin,
kakabsat DJ na Diyosan nga ugali tayo hantay nga matuntunan DJ kakabsat aging gana nga awan ti panagsursuro ken panagada isungrod nga darete kun kuna tayo kakabsat iti panagbasa o no literal apay nga agpabasa tayo tapno kas tagat makasursuro nga agbasa tapno makasursuro nga agbilang tapno masursuro na nga isurat iti nagan nahaan ka di kakabsat kas tamat kakabsat iti panagadal mo iti na espirituan. At dapanggap na kakabsat. Dito kasto nga arami din tayo. No apay nga ag-invite tayo. Nga saan lang nga tayo. Kakabsat. Yan ti panggap tayo igjaykit ko eh. Di masuruan kin maadalan iti tao iti na espirituan. Iso nga naman minsan kakabsat. Ala, pilitin tayo tao. Kakabsat, taamo tayo kakabsat nga di ibagbaga tayo, wano ipilpilit tayo. Amo kakabsat nga, dapakinabang para kanya, nahaan ka di. Mawabalbalin nga ron, awisin tayo amin nga, pilawlaw tayo. Kakabsat, ag-invite tayo. Dagi tayo kakabsat, medyo madalang di fellowship dan. Kakabsat, antay danunan. Kakabsat, tapno kasta. Kakabsat, kit may suro kanyada. Kakabsat, may yadal kanyada. Kakabsat din na Diyosan nga panagbiag sa totoo lang kakabsat ni panagbiag tayo dati saan nga na Diyosan aminado tayo kadi hindi hantay pa'y kakabsat na tuntunan iti ako hantay pa'y nalawagan at dati palang iti nasipgat kakabsat nga panagbiag haan kakabsat nga na ko di ay pagayatan iti ako hantay nga mga sapulan hantay pa'y nabirukan kakabsat iti nasaya at nga kakabsat nga kin pagragsakan iti ato nga klase nga panagbiag ngem babae daw yung panagdengdeng tayo nga kas iti kastoy kakabsat nga tunggal Miyerkules saan lang nga data mapantay iti kapilya tapno maadalan tayo kakabsat tapno masuruan tayo kakabsat ijay no anya di kayat iti Dios iti biag tayo kitne ka anuman saan tayo nga matumpungan saan tayo kakabsat nga masarakan mo no maaramid di makayayo kakabsat nga klase nga panagbiag na isu di na espirituan, isu di na ilangitan, isu di na santuan, na lintag nga panagbiag, unless kakabsat nga awan iti titipon. Awan iti panagadal kakabsat iti sao iti apo. Di ko'y kakabsat iti kuana. Isu nga iti Bible kakabsat iti panagadal kakabsat iti sao iti apo, ti panggap na dahito kakabsat tapno informaran tayo. Mangi-inform kanya tayo. Kakabsat. Asla suruan na tayo eh. Sila di kita gadget tayo kakabsat, di ba? Ada makukwatita, yung ti kuha tayo. Di kita tayo YouTube, di ba? Na buya tayo kit suruan na tayo. Tutorial ko na eh. No apay kakabsat nga, ada di jay makita tayo. Kakabsat, yan isuro no kanya tayo, no anya di jay arami din tayo. Tapno kasta kakabsat kit masurutan tayo. Kasta kakabsat mo daytoy Bible study. Isuga ko na kakabsat iti libro, kakabsat iti writer yan ti Ecclesiastes, kuna na jay nga, amin kuna na kakabsat, nga panggap kat addabanag na. Dayta panagbasam, adda panggap na. Kakabsat data. Dayta panagdingag tayo, adda panggap na. Kakabsat. Dayta panakaawat tayo, adda panggap na. Tapno arami din tayo. Kat aging ga nakakabsat, awan din kastoy nga arami din tayo, hantay nga arami din eh. Aging ga na nga awan ti manggag mo, aging ga na nga awan ti mabasam, at dakad surutin tayo. So kakabsat, awan. Kakabsat, so anya ti panggap na. Tapno kastagat arami din na tayo, suruan na tayo. Digay hantay nga nakasanayan, nga kababalinkin, ugali, suruan na tayo kakabsat dito. Kakabsat. Panagadal kakabsat iti, sao kakabsat iti apo kakabsat. So nga kastamot kada kami kakabsat nga agaw-awis kakabsat kanyayo ay ket no apay nga awisin da kayo kakabsat tapno kastaget kasla mangitudo kakabsat wenno mangibaga no anya di arami din tayo kakabsat. Kas kanyami kakabsat nga naka-experience na kakabsat nga dato'y kabayag mo tayo nga panang ser-serbi iti apo. Adun nga kakabsat na dyan na-experience tayo nga kinaimbag iti Diyos. Kaya dyan nga kinaimbag kakabsat iti Diyos, kasla kayat mimot kakabsat nga maramanan.
maramanan nyo, ma-experience nyo. Nakabsat, kit no mapanag na kanyo kakabsat, ijay mo, iti na experience me, lalo kakabsat nga ko mapakapot tayo iti apo lalo nga tumangkin, di pamati tayo nga talaga nga iti Diyos kit pudno So nga kakabsat kit, di mo iti panggap me. No apay kakabsat nga, handa kay nga sardayan. Kakabsat nga papanan. Kakabsat, iso nga uray no, agtudtodo kakabsat, ay kat apo nagrikat kit di kuman iti rumwar. Ang kade, aglalo no madano nun kakabsat, na pa nagtitipon tayo, iti Bible study tayo, kat nagpig sa titudo, apo nagrikat kit din ti agrumwar. Ang kakabsat, ti panunutin medyo ka, di panggap Kakabsat, di pakinabang iti kararwa DJ kakabsat iti kaslamapan kanyami. Aglalo kakabsat no makadamag kami. Di kiti kakabsat nga kasla agkapoy da. Amuyo hangkam agtal na. Nagpanpanuno kakabsat. Yan kiti aramidin mi. Hanggang kami man makapan kakabsat. Ate, yan, patinggalatan nga ikarkararagan mi. Apay nga aramidin mi. Di kiti sa ludsod. Kakabsat. Una dati panggap mi kakabsat ket saan nga di pakinabang iti fisik ano di pakinabang ka di kararwa tapno di ito nga tao ket pakinabang met kanyada isu di jay kakabsat iti kasla panggap dito isu nga no awan iti panggap mo kakabsat hamo kaya nga aramiden dayta kakabsat hamo nga maarami no awan kakabsat iti pinaka-importante kakabsat nga panggap nga di kakabsat nga panggap isu kakabsat ket naggapo iti Dios na nga ulitek manin. Idi sa antay pay nga natuntunan iti apo, kakabsat ay talaga kakabsat makaaramid tayo, hindi kita makaaramid tayo, makailawan tayo iti negatibo, minsan makapasakit tayo, minsan hantay nga makapagpalabos, minsan hantay nga makaawat, unuhan, makadesisyon tayo, hindi kita ba nagkakabsat nga paltos tapay, kakabsat, awan din ang isuro, kakabsat kanya tayo. Kit amuyo kakabsat iti na espirituan, iti panagadal, kakabsat iti sa uti Diyos, kakabsat iti kasto nga kankanayon tayo nga aramiden, kakabsat idalan na tayo isuruan na tayo no kasano tayo, kakabsat nga agbalin nga na espirituan, ket kang runaan na, kakabsat masursuro tayo, di pudno nga panagayat noa. Kakabsat, tamuyo, when pudno kakabsat nga da panagayat tayo, awan ti tao nga, awan ti ayat na. Kagrunaan na kakabsat, di kita pamilya tayo, ay ayatin tayo. Ngayon mamuyo kakabsat, detang ayat, natawan lang deta Amen. Agpatinggalang, kakabsat data nga ayat, agpatinggalang, iti may support tayo, di need iti physical, need iti laman, di masakbayan iti laman. Ngayon no may panggap, kakabsat iti masakbayan, tina espirituan, hantay nga may tid ngamin, kakabsat, awan tinangisuro, kinangiyadal kanya tayo, iti sauti apo, tapno kasta kakabsat, may dalan, data nga kararwa. So DJ kakabsat iti kuanad ton. So DJ iti kakabsat panggap dito yung kakabsat. Kit kastamot aramidin mi. Aglalo no makadamag kami, iti kakabsat nga medyo at problema na. Ala, kakabsat, so DJ. Ang kami nga, haslahan kam agtal na. Yan, ang kami nga agtal na. Insigida nga papanan mi. Kakabsat. Dita, amuyo man iti kasla postura mi, kabsa, kasla ako kasla kam la bombero, yan, unod to diya enti puor, si kami taalis to kakabsat nga agrescue, taapay, kakabsat, yan, ti panggap ijay, tapno mapapigsa dagi tao, aglalo no adda dagi paripot na, aglalo no adda dagi problema na, aglalo kakabsat data no maliwayan na iti agimong, kakabsat, dapat kakabsat data, kakabsat kit papanan, kakabsat, yan, mapapigsa kakabsat iti nakinda kakabsat. Iso nga tatan daytoy kuna nato kakabsat. Yan. Daytoy kakabsat nga panggep, daytoy iti panggep iti Biblia. Iti panggep iti Biblia kas kumakakabsat ka daytoy panagadalta iti sasao iti apo, mangisuro kuna natoy ken mangidalan kakabsat kanya tayo kang runaan na din na espiritual. Kang runaan na din yan na espirituan. Tangamin, kuna na to gayap, tayo tinaysuro kuna na to, yung mundo na yadal kanya tayo. Saan nga biblikal? Apay ko nakakabsat nga saan nga biblikal. Iti santay pa'y kakabsat natuntunan iti sa uti apo, handay pa'y natuntunan iti kinapudno,
kakabsat. Iti nangadalan tay laeng kakabsat deta eh. Iti nang ilang isuro kanya tayo, kat dagiti natawaan laeng yung natawid-tawid tayo eh, hangkadi. Hindi hantay pa'y kakabsat nga ako na tuntunan. Hantay pa'y kakabsat nga inawat iti sa iti apo. Saan nga biblikal eh? Hindi niya kababalin tayo, kinuugali tayo eh. Aglalo kakabsat, hindi saan tayo pa'y kakabsat nga na is spirituan kakabsat. Yan. Ket tiin, kunanad to'y, tinaisuro, kunanad to'y kakabsat, kanya tay idi. Dahito tinaisuro kanya tay idi. Ijayanti, Matthew chapter 5, verse 44 kakabsat ti ayan na tayo idi. Dahito tinaisuro kanya tay idi. Iti mga ayat ko na natoy, ket no sino ko na, iti mga ayat ken ka, dahito tinaisuro kanya tay idi. Isumit ti ayatem, ko na jay. Di tinaisuro kanya tay idi eh. Kabsat. Tinakuha ka to yung tinarabaw nga Biblia. No sino ko na jay, iti ay ayatem. No sino di mga ayat ken ka, isumit iti ayatem. Ngem ni Kristo hanga iso dati ti insuro na. Kabsat. Hanga dati ti insuro na. Kastoy kakabsat iti kuwata idi eh. Yan. No anya di jay asideg kanya tayo, asideg tayo mat kanya na. No, sino kakabsat di jay kan kanayon nga mangitad kanya tayo, kan kanayon mat kan tayo. Ang kade? O di jay iti kadawyan tayo eh. Yan, di jay iti estilo ti dati nga panagbiyan tayo kakabsat eh. No anya di kan kanayon nga mangipatpadawat king ka natural. Tararamidem mat kanayon mat nga patpadawatam. Gayam kabsat di jay iti brinek kakabsat iti apo. Nga kasla kababalin. Kakabsat nga nayadap tayo nga hanga nagkaputi Biblia. Ket ti insuro ni Kristo, kakabsat kunanad toy, DJ manggurgura king kawuno kabusor mo isu ti ayatem kunana. Ang paisumet ngamin. Tano kunanad toy, ti ayatem kunana, ket DJ mga ayat king ka, kunana kakabsat, adda imbaga na iti Biblia, anya iti magungunam ita. Anya iti mapataod mo ta, hamo mapataod kunana, DJ pudno nga ayat ngamin, ay ayatin na kae. Kunana jay. Kakabsat. Isu nga, ti insuro kakabsat ni Kristo, kakabsat itoy, Matthew kakabsat yun ti Matthew chapter 5 verse 36, kunana toy, kakabsat, gungunaan na kayo aya iti Diyos, no ti ay ayaten nyo, di gijay agayat kanyayo, saan? Yan, kakabsat, saan? Hamo nga mapatao, di pud nga ayat, ngamin kakabsat, di jay mo kakabsat, di ayat, di jay mo, ayat mo, di jay mga ayat king ka. Iso nga, unanat to'y kakabsat, ti insuro ni Kristo nga klase iti panagayat, iti pada nga tao, kunana, ayatem iti kabusor mo. Kakabsat, ayatem iti kabusor mo, kunana to'y Matthew chapter 5 eh. Matthew chapter 5, 40, 44. Ngem siya kunak kada kayo, ayaten nyo dagiti kabusoryo. Kunana to'y. Tatan sublianak. Anya iti magungunayo, no iti awatin nyo, wenno iti pagpagustuhan nyo, wenno iti ayatin nyo, di di mang pagpagusto, wenno mga ayat kanyayo. Kunana dyan. Anya iti magungunayo dyan. Awan. Kabsat. Awan ti magunguna nga pudno nga panagayat. Ngamin, ay ayatin na ka eh. Oh. So nga hanggang nga makagunguna. Ngayon, no kunana 20 verse 44, no daytoy kunana to'y kakabsat, kabusor mo tayo ayatem, adda magungunam daytoy. Apay, mapataod mo no kwa, DJ pudno nga ayat. DJ kakabsat iti mapataod na. Kat anya ti sumaruno nga aramidem kunana to'y. Ngayon siya kunak kada kayo, ayaten nyo, dagiti kabusoryo, ket ikararagan nyo, dagiti mangidadanes kada kayo.
Pasla nagligat nga arami din kabsat niya. Ala siguro naglaka nga arami din siguro yung mga ikarara. Anong ti dapat ikararag tayo at ako makimat pumahay. Ay nga kasjay. Kakabsat. No di ikararag tayo kabsat. Apo lawagam ka di iti panunot na. Di ti kwa tayo eh. Arami din tayo eh. Kakabsat eh. Abo amok nga saan na amo data arami din na eh. Di ti idawat tayo iti apo eh. Kakabsat eh. Kat sino nga rod, kakabsat, iti tao tatta, kakabsat, yan, nga, kayat na iti ka na yun, nga makiririri, ang lalo kakabsat, nung namulaan tayo iti sa uti apo, ngem apay maaramid na, han na ngamin amo, kakabsat, iti aramid na kurang pay, kit ti paggapuan minsan iti kurang, kakabsat, ay surukin, adal iti apo, ay kit numan manutay mo't nga agdengan. Manmanotay mo't nga agbasa. Manmanotay mo't kakabsat nga masango tayo. Iti, yan, iti na espirituan nga bana. Kay suna at dapay manggidanon kakabsat. Ay, sa te pala lumungan. Adda di kiti kasjay. Hangkumot nga iba kakabsat nga kasjay tayo. Ngim adda di kiti kasjay kakabsat nga paspasamak. Nga intuno na idanon iti sa uti apo. Paspasan iti siya na di daw. Yan tuloy sir namin tayo ubing na kung adan tatang mo na nakit. Awan ka no? Daglumlumang gayam diya kusina. Yan, nakabsa. Awang ka no? Kuna nakakabsa. Iso nga, dito yung kakabsat, kuna na doy, kakabsat nga, ayatin nyo kuna na doy, dagijay manggurgura kanya tayo. Kakabsat, di ti insuro ni Kristo. Kakabsat. Yan. Iso nga, DJ punana, manggurgura, wano kabosor mo punana, ditoy, kakabsat, yan, yati imbaga na to'y kakabsat, ket ikararagan nyo, dagijay mangidadanas pay, kanyayo. DJ ti idawdawatan tayo. DJ ti ikarkarigatan tayo kabsat nga idawdawatan, taapay. Apay nga idawdawatan tayo. Kastoy kakabsat data. No, addaman kabsat dimteng kanya tayo, kastoy nga pasamak, kakabsat ket napalabas tayo, kakabsat napalawa tayo iti unawa tayo, ket napakawan tayo, kakabsat dumtemeng tumot iti panawon may lawan tayo. Data iti tandaanan tayo. Dumteng tumot iti panawon nga may lawan tayo, kakabsat nga kas makaaramid mo't nga kas kadetoy nangaramid kanya tayo, ti aramidin tumot kakabsat iti pinakawan tayo, ket ingkarkararag kakabsat ingkarkararagan tayo, kas jay tumot ti aramidin na kanya tayo. Kakabsat, look tayo na data. Lucas chapter 6, nujak agkamali. 31, kakabsat to 32. Ti libro iti Lucas, chapter 6. Yan, 31. Iti Luke chapter 6, 31. Ket no kasano, ti kayat yung nga aramiden, dagiti tattao kada kayo, kastamet ti aramidin nyo, kadakwada. Amen. Yan. Taapay, dumting tumot ti panaweng, kakabsat. Hantay nga, namaan nga napigsatay nga kanayon, tatao tay lang. Kakabsat. Isungarod nga, adadaya ayate. Nga dapat agrosing, kakabsat, kin mapatubo, kakabsat, kanya tayo, tapno kastano dumting tumot, kakabsat, di panakailawan tayo, dumteng tumot, kakabsat, dito nga eksena, dumteng tumot, kakabsat, dito nga pasamak, kanya tayo, isun tumot, kakabsat, iti aramidon, da kakabsat, kanya tayo. Amen. Isu nga, kakabsat, nagmayat, una, kakabsat. No anyan to kakabsat, di inaramid tayo, kuna na isunto, ti pangukuman, iti Diyos, kanya tayo, kuna na kanya iti Ecclesiastes. No nagaramid iti naimbag, iti pangukuman, iti apo, kanya tayo. No nagaramit iti dakes, ijay tumot lang kakabsat iti pangukuman iti apo kanya tayo. Isu nga, no nagaramit iti naimbag, kakabsat ket naimbag iti resulta na iti panagbiag tayo. So nga, daytoy kakabsat iti unanad toy. Kakabsat, ikararagan nyo kunanadjay, dagijay, unanad kakabsat, yan, manggurgura, kakabsat, kanya tayo. Ayan, kakabsat. Isu nga, amuyo kakabsat iti panagbiag. Iti panagbiag tayo, kakabsat, adda dagitay iti panagbiag kakabsat, adda dagitay minsan
adda digiti saan nga panagtutunos. Yan, ure ag kakabalay data. Yan, ure ag kakapamatyan data. Dekan kakabsat ket nayon nan wenno rekado nan iti panagbiag. Kakabsat minsan nga adda dagiti minsan saan nga agkikinaawatan. Minsan nga rod kakabsat, wen pudno Kristiyano kami ngem saan ko nga may libak. Minsan adda minsan dagiti saan tay kakabsat nga pagkikinawatan uri agasawa Hungkod na kumatayo. Uray digiti anak. Kakabsat minsan adda digitay saan nga pagkikinaawatan nga uray no kasano kakabsat iti kaslak kalinak na kaurnos na ngem adda digiti dumteng nga panawon kin tiempo nga minsan hantay nga adda digiti saan nga agtutunos haan kadi. Ngem amuyo kakabsat idta yan iti nagdakalan launay kakabsat nga pagyamanan tayo inadalan na tayo iti Diyos, sinuruan na tayo iti Diyos kakabsat. Yan. No, anya di kalasag tayo. No, kasano tayo nga mapagbaligyan dayta. Kit ti kalasag tayo, kakabsat, kit di pudno nga ayat. Kit no, adda di nga pudno nga ayat kakabsat, awan ti rumswa nga magi. Yan, kakabsat. Agsubli di nakataltal na. Kakabsat. Agsubli di nakalilina. Taapay kakabsat, adda pudno nga ayat. Amuyaw, minsan kanyami. Kakabsat, natural dayta. Ora sino nga agasawa. Ada dari saan nga panagtulos. Amen. Agri tayo kadi kakabsat. Mamati tayo kadi. Imamuyo, kakabsat, nudungteng din yung panahon kin tiempo, kakabsat, iti panunutit kit kwa Di nakaimbang nga inaramig na gaputi aya. So, di nga rod kasla madi nga panagkitam, kakabsat kanyanan, madi kakabsat nga naibot na kingka, kakabsat nga saan mo nga naanadan, kakabsat, agbalin no ka nga awan mapalawam no ka, maunawaam no ka, apay, kakabsat, ngamin ti pinanunot mo dyan, kapo di ayat ka dyan imbang inaramig na Amen. O, kastamot kanya, kakabsat, kin sister so. Ay, mabalin, kakabsat, oray kanya siguro. Ada din yung madina kanya. Yan. Ang siguro ko, ti mapanunot na siguro tapno mapalawan pairalin na din yung pudno nga ayat Kakabsat aglalo numalagip na kakabsat, di mo tin Yan. Di isang sangputak itikanan naman Apo. Yan. Iwan naman. Pasaray no ang pakudkod kakabsat, dati pagkudkod-kudan na, halo blocks ko. Yan. Yan. Ay, hanin siya timang kudkod ko na. Yan. Kudkudet ko dyan bukot na. Ito, mapuno ang yung kukuk na talaga itikab. Yan. Anyam, hanga di dyan tikit kitaot Kakabsat Hanga di dyan tipunto ijay Kakabsat Di dyan panangipakat, kugin panangiparik na. Kakabsat nga talaga nga ayat at mat. Kit amok mat, kakabsat nga di subalit na pudno mat nga ayat. Amen. Di dyan gayam, iti sikreto na. Di dyan gayam, kakabsat. Hindi ko na dyan. Isugano at dagayang kakabsat pudno nga panagayat tayo. Kakabsat, yan. Isudijay kakabsat iti mangpunas, mangsira, mangpilapkin, mangtakok. Kakabsat, minsan di kanya nagrigat tayo nga banbanag kamaawatan. At nabasaet, kakabsat. Iti 1 Corinthians, hanggang nga basahin amin. Ngem, adda nagmayat nga punto ng kakabsat na ito nga teksto kakabsat. Yan. Dito'y kakabsat, una na to'y kakabsat. 1 Corinthians 13 verse 5. Isugayam po na to'y ngano iti pudno nga adda ayat na. Kakabsat Digi pudno nga panagayat. Anya digi pudno? Kakabsat digi na espiritual ditoktok ko yung ito'y. No man pa'y kakabsat ang muka adda ayat tay amin. Ngam saan pa'y nga digi kakabsat nga ayat iti kwa punto dito Kakabsat ti punto dito, DJ, no kasano tayo nga ayatin, kakabsat at yung kararwa tayo. Kit no kaya tayo nga ayatin, kakabsat at yung kararwa tayo, automatic na ita. Kaya mo't no ka nga ayatin, kakabsat iti kararwa iti sabali. Amen. Yan. Kaya tayo no kwa Kaya tayo no kwa nga awatin, iti kararwa iti sabali. Kaya tayo no kwa mo't kakabsat nga isalakan. Di kanya pagpigkadan, iti kararwa iti sabali. Kakabsat no, adda di pudno, kakabsat nga panagayat kanya tayo Iso, anya di panggap. Kakabsat. Yan ti ayat. Di ba nagmayat kakabsat? At napanggap na gaan kakabsat kanya tayo. So amin nga banag. At napanggap na. Ngakas na ito ararami din tayo. Kakabsat. Nagdakalan kakabsat iti panggap dito. Tapno masursuro tayo. Kakabsat. Di hantay pa'y nga nasursuro. Tahantay ambo ti agayat Amen? Yan. Tati ayatin tayo lang hindi. Di yung mga ayat kanya tayo. Di pagpadigwan tayo lang hindi. Di yung mga pagpadigo kanya tayo. Kakabsat. Ayan. Ngayon padigwam ka. Di hang mga pagpadigukin ka. Di ba haan? Amen, di ba haan? Di lagi padigwan tayo, kakabsat kita niya talaga, kakabsat ako makabayan. Yan. Ang yung tinsuro ni Kristo, haan
Kunana to, no, anya, di jay saan nga mga ayat, king ka iso ti ayatom. Kunana jay taapay. Anya, di jay panggapijay. Kakabsat. Lumaso, surong, iti na espiritual nga ayat. Kakabsat. Masursurong nga absat nga ayaton, iti kararwa di jay tao. Tadi jay ngaming tao kakabsat. Haan nga isulat ang gargaraw, aramatin kakabsat, iti dakas nga espiritu. Aramatin iti diablo kakabsat di jay nga tao. Kakabsat. Iso nga ta ayaton, ta igjay. Dede kararuwana tapno maisalakan. As di dyan. Iti 1 Corinthians kakabsat chapter 13 verse 5. Dito yung kakabsat ket adda imbagana nga kunana to iti pudno kunana kakabsat nga adda ayat na. Kunana to ket saan na kunana nga ikan kano kunana jay. Haan na nga ikan kano iti pannakaranggas. Verse 5. Saan nga naalas ti panagkukwa na wenno ugali wenno kababalin na. Kunana toy, saan nga agin bubukudan. Saan nga agin bubukudan. Kayam no ka nga arami din nga kabsat dito. Di kakabsat. Saan nga mga awat king ka? Kayam no ka nga arami din. Saan nga agin bubukudan? Saan nga agluksaw? Saan na nga ikan kano, timaysa nga panaka ranggas. Isurat nyo kabsat, kung itan nyo dijay. Saan na nga ikan kano, iti panaka ranggas. Wala na jay. Iti pudno kakabsat nga ayat. Isu nga uray anya iti pumpumayam nunay baon, nay damili, nay biyag na kakabsat dahi nga tao iti pudno nga nayat, banbannog ka kakabsat yan, banbannog ka nga manggurgura kanyana. Yan, nagbanbannog ka nga mangrangranggas kanyana. Agbanbannog ka nga mangidadanes kanyana kakabsat. Agbanbannog ka laeng, tapay, imbaganat taeng, handa nga ikan kanukat katawaan na ka lang. Amen. Hamo nga mapasuron. Saan nga ag-give up tapno patulan na kataapay na pudno nga minday tangaya. Isu nga anyaman kakabsat nga malakam tayo, magura ka man, may dadanes ka man, mapabasol ka man, katawaan da ka man, uno suspektyaan da ka man, uno anyaman. Kakabsat di aramidin na king ka. Kakabsat nga negatibo, hamo nga ikan kano. Taapay kakabsat, nasana yun eh. Tatan, kasano nga masanay tayo. No, di ti saludsod. Intunukan ka na yun nga adda. Negatibo. Amen. Yan, kasano nga masanay tayo. Kasano nga mapraktis tayo. Hantay mo't kayat kakabsat na aglakam na ganyan ranggas. Hantay mo't kayat na masaktan. Hantay mo't kayat na may dadanes. Hantay mo't kayat na agriga. Kasano tayo nga tatanga masursuro. Amen. Yan. Kiti pakasursurwan tayo laing kakabsat, di kan kanayon. Kitnukan kanayon ngamin itimay sa nga ba, nagma-immune ka. Amen? Masanay ka. Kitno nasanay ka, kat na-immune ka, asla simple lang, nukan kanya tayo, nukaditan. Asla dyan patpataray tilugan, kakabsat. No damdamo, maglalo no damdamo nga pagnaan, inayat ka. Yan. Kaapay kakabsat, hamo pa'y kabisado. Na naging inayad ka. Ngimno, kakabsat, uray no kasanot, kalik-kulik ko na data, dati magada ng 7-7. Ngimno, kan kanayon mo nga pangpagnaan, kakabsat, kasla di jay lugan, kasla amuna di jay dalan na, taapay nasanay ka. Kakabsat, naruwang tayo. Kastamad kakabsat deto, itipudno kunana, kakabsat nga adda ayat na kunana jay, kakabsat kit saan nan nga ikan kano, di gaya sagrapan kinlakamon tayo. Di gaya tuok man, rigat man, kunana jay kakabsat, di kaawanan tayo man, kasla saan tayo ikan kano, di gaya problema tayo, kasla hantay ikan kano, di gaya parikot tayo, kasla hantay nga ikan kano, hanga iso ti makalapod kanya tayo, iti na espirituan nga banag. Isu nga addaman de gaya makalapod minsan, addaman de gaya rason, hanga isu ti manglapod kakabsat kanya tayo, ngaminan, nasanay tayo. Isu nga nagmayat niya, yung masanay niya. Kasla ba awan duma na, kakabsat, no nalaing tayo kuma agtarabaho,
nagkalkalyo di gito ini ima tayo tasla nagbaliden nga tel tinuang ang kadit kanya kalalamon kabuburas kasusubli tayo ija bantay nga agub kubra nga kang kanayon kitaan ko uray kamuten di bain-bainen o kitaan ko nakalaklakam nga paruto na yung taapay yan kal na punok kalyo kakabsat iti ima tayo kakabsat kasjay iti kayat iti apo kanya tayo yan dahil tayo kakabsat, masanay tayo. Aturin na tayo iti apo, dagita problema, dagita katuok tayo, panagladingit tayo, dagita rigat tayo, bagbaga tayo. Kakabsat, kasanayan na tayo iti apo ita, kastamay kakabsat, no, daman dagita minsan, yan, manggura kanya tayo, mangpabasol kanya tayo, kakabsat, mangpabain kanya tayo, kakabsat, makaya tayo, no, mataapay, naruwam tayo, kinasanay tayo. Diyan kakabsat, iti panggap, iti ayat. Isungarod nga, adda ko na, kakabsat iti panagadan, panangisuro, una nakabsat iti sao ti apo, tapno masuro tayo, kakabsat iti pudno nga ayat. Namin nasursuro tayo, kakabsat iti pudno nga ayat, dati kunakon, anteng ikan kano, digita nyaman nga negatibo, masubampay kanya tayo. Amen? Antay lo kang ikan kano eh, kakabsat. Digita negatibo, uno na sakit, kakabsat nga, umay kanya tayo. Iso nga kunanad to'y, kakabsat, yung ti verse 5 tatay, gungunaan na kayo aya iti Diyos. No iti, kuna na to'y awatin nyo, wano ayatin nyo. Kuna na iti, di kaya agayat kanyayo. So awan, kakabsat iti, magunguna kayo. Ijay. Hantay nga masuro ka, hantay nga may bunga, may produce. Kakabsat na pudlo nga, ayat, kakabsat. Iso nga, sublianak dito. Iti pudlo kuna na to'y kakabsat nga, adayat na, sa antay nga ikan kano kuna na jay iti anyaman nga pannakaranggas ituloy yung tulatan kabsat nga basaan deta ko deta First Corinthians nga inopen deta taya yan verse 5 aging gana yan ti verse 8 na data nakad adupay kakabsat iti masarakan tayo ket detang ayat kuna na isu ti mataginayon kuna na jay ket deta kakabsat nga ayat nga imbaganad ta kakabsat yan, maaramid tumanen kin matungpal to amin yung kuna nga paspasamak kuna na toy. Ngin daytang ayat kuna nakabsat ket addan tulat ta kanya tayo uray adda tayo ton kakabsat iti pagarian iti apo tugot-tugot tayo tulat ta kakabsat daytang ayat. Hangga maikat kakabsat kanya tayo uray manungpal dagiti padpadto kuna na. Kakabsat amatungpal ton kuna nakabsat iti second coming of Christ digitoy mapasungad kakabsat nga great trib maarami to kin matungpal to amin dagitan kuna nga daytang ayat kuna na sa ampulos nga agpupas ket data tugot-tugot tayo kuna na iti pagarian iti Dios. Kakabsat tayo ang turturay ton kuna na kakabsat iti pagarian iti Dios kuna na kakabsat ket isuti ayat. Isu nga dapat kakabsat na maikwatay di jay ket matuntunan tayo kin masursuro tayo laeng babaen kakabsat na dayto iti panggap dayto iti purpose wenno plano kakabsat iti na espirituan nga bana isu kakabsat nga nagmayat isu nga ni Kristo kakabsat iti nangipakita kakabsat kanya tayo iti ulidan wenno ilustrasyon no kasano tay kakabsat nga agayat kakabsat isu nga iti kakabsat iti biag iti apo aging gana kakabsat di punto nga dimtengen kakabsat di panangtilid dakin Kristo di ba nakwatay data yan sakbay kakabsat nga nay inggalot dahil lansada yung tikros kakabsat ket adu kakabsat di nakuanan na pinangurda tinupraan da impopubliko da pinapabasol da nakad adu kakabsat di sinagrapnan itilasag na nga nasasakite ngayon amuyo kakabsat idi madama nga nakabayubay kun ano yung tikros iti kalbaryo anya di impukaw na kakabsat yung ti verse 23, 44, 143. Anya di po kaw na jay. Ama ko na jay, pakawanan ida. Oh. Pakawanan ida, ta saan da amo iti. Aramidin da. Oh, kakabsat. So nga, ijay kakabsat, iso itin umuna nga nang ipakita, kakabsat iti pudno nga panagayat. Nga di nga pannakaranggas, kakabsat, hanang nga ingkan kano. Nga aginggana nga dimteng iti pannakatay kakabsat hanna nga pinangsin haan nga DJ nasakit haan nga DJ inaramid iti tao kakabsat iti iti linagip na uno kinita na no di kina inosente DJ tao amen DJ kina inosente DJ tao kakabsat aglalo no saan pa nga namulaan iti sa uti Diyos ket makararamid ti kasjay kakabsat ay ket unuhaan kurang pa iti sa uti Diyos kakabsat dapat ikam iti konsiderasyon taapay, hanna amu ti aramidin da.
ket mapambaligyan tayo kin malasatan tayo dijay kakabsat intuno adajay pudno nga panagayat kanya tayo ket nuranggasan da tayo kuna najay yan ni kaanuman ko na hanna nga ikan kano hantay nga ikan idipansin na kakabsat di agsangsangit ka kuma kaslawan yan kaslawan di agladladingit ka kuma ada parikot mo kuma problema nga kasla nagdigat malutas kasla awan king ka tama awatam kakabsat nga natural lang kakabsat iti pudno nga ayat makaranas iti kasjay kakasjay iti kayat kakabsat nga panagayat tayo iti apo intuno adda digay negatibo kanya tayo DJ kakabsat iti kuana to insuro kakabsat iti apo kanya tayo tatan kakabsat kanya tayo kakabsat nga saan nga mangikan kano iti kinaranggas numan pay nasakit kuma awan ti hanga masaktan ang kadi, minsan nagsangsangit tayo. Minsan, kasla maadading itay dumteng yun di kapanunutan tayo nga, maladladingitan tayo, uno agkapoy tayo ta. Uno ka ano, pay nga namati, nagkatkas tayo mati mapaspasabak. Numan pa'y dumteng di jay, ngam hanga di jay ta mangituray kanya tayo, hang kadi. Minsan kasla makasansano din tayo. Ngam, hanga di jay ta mangituray kanya tayo, panagsano di. Kakabsate, di jay pa naglami, siya uno pa nagsardeng kuno pa nagdesisyon nga madi tayo na hanga di jay mangituray kanya tayo no di ket di mas umiriral kabsat kanya tayo di jay pa nagtuloy tayo kakabsat yan tatan resulta na kakabsat di jay pa nagayat tayo tatan kas maysa kuna nato kakabsat nga agsagrap kadagita na negatibo anya nga ta kakabsat di jay gungunawon no masagrap kuno malakam kakabsat kadagi jay agsagsagrap iti negatibo no man pay agsangsangin no man pay agladladingi numan tayo minsan masaksaktan, imamuyo kakabsat, at da imbaga ni Kristo. Dahil ito tinagmayat. Yan. Dahil ito kakabsat itinagmayat. Matthew chapter 5. Yan. Kakabsat. Di tayo nakasursuro tayo agayat Basta nasursurong kami kakabsat, iti pudno nga agayat, agkapoy ti apo, kakabsat, biyang mo lang deta tayo agpo kaya, sasaib mo kaya. Amen. Biyang mo lang tayo agpaspasensya. Biyang mo lang tayo agtuptupal. Biyang mo lang kakabsat iti mga awat kit saan lang aday ta ikarkararagam pa kakabsat yan ngem kasla nagrigat nga aramiden ngem nalakam nga aramiden ngamin ti ayat mo ket pudno tatan anya DJ kakabsat gunguna kakabsat dayto iti maudi anya dayto kakabsat nga gunguna ito iti apo kakabsat kanya kayo Matthew chapter 5 kabisado tayo kakabsat dayta nga text Matthew chapter 5, verse 3. Agingga nakakabsat iti 12. Matthew chapter 5, verse 3. Agingga nakakabsat iti 12. Una nato kakabsat Matthew chapter 5, verse 3. Nagasat dagiti na panglaw iti pakinakumda. Anya dati kuna nato kakabsat nga nagasat dagiti na panglaw hammo nga mahirupir di kayat mo hanggang nga makabales amen yan uray kuma adda kalintigam no balbaling kumamat ikalintigam rasunam kumamat kakabsat ngem ammom ngamin no agrason ka lalo kakabsat nga yan lalo kakabsat nga dumakkel iti problema kaminsan aglalo no saan nga na espirituan nga tauhan na nga maawatan isu nga kaslahan ka nga mapauli kakabsat dito hanggang ka makapagrason biyang mo lang yung sasaibulgan biyang mo lang yung karkararagiti ako imamuyo ko na nato'y kamsat nagasat dagiti na panglaw iti pakinakumda. Handa nga may baga ti rason. Handa nga may baga ti kalintigam. Hanggang nga makarason. Kakabsat takukwada ti pagarian ti langit. Amen? Anya iti kukwa tayo? Anya iti kukwada? Kukwada ko na kabsat iti pagarian iti langit. Isu nga nagmayat iti maranggasan. Amen. Nagmayat iti agluluwa. Nagmayat iti agsangsangit. Yan. Nagmayat kakabsat iti agsasaibag ka. Nga oras suspetsyahan da ka. Kakabsat nga ibagada nga inaramid mo nga oray. Han nagmayat. Isu nga ro dahil kuna na kakabsat Han mo nga ikan kanon kuna na. Saan mo nga ikan ti pansin na. Uray pa'y nasakit. Uray pa'y saktan da ka. Kakabsat, yan, hanmon nga ikan kanong kuna na dyan. Tabay, kakabsat, adda nga min diya kakabsat pudno nga yan. Yan, maawatam nung way.
Nakabsat kukwada ko na natoy, kakabsat iti, pagarian iti langit. May kadwa, kuna natoy, nagasat, dagiti agladladingit, ta maliliwadan to. Napadas tayo ka din kakabsat iti nagladingit, kat napadas tayo ka din mo iti naliwliwa. Wen, adda nang liwliwa kanya tayo, ngiming to lumalagat, iti yung problema, nya man Amen. Kakabsat. Aglalo numalagip mo, di kagurguan, di jay kasla kakabsat. Yan, adda nang pasakit kanya tayo, numalagip mo di jay. Di yan naliwliwa ka kumatata, kakabsat ngim to numalagip mo, to naging idda ka talaga. Wanang ko makapakamot di jay. Di ba kung kuna tayo? Kakabsat. Ngem kuna na toy, kakabsat, nagasat dagiti agladingit, tam maliwliwadan to. Apay kakabsat nga niya di jay kuna na to'y nga maliwliwa. Yan. No adda kanya kay kakabsat. Dahil pudno nga panagayat. Kakabsat. Unawan mangliwliwaking ka, maliwliwam iti bagbagin. Amen. Yan, tamaawatan, di ganyan paspasamak no kwa Yan. Maawatan tayo no kwa, di ganyan sitwasyon kakabsat Kakabsat. Bilaluntong kakabsat. Yan. No adda tayo pagarian iti apo. Malagit mundo ka di ba? Yan ang pasakit king ka. Haanin, kakabsat, ang mumalagipon, apay, tiimiran ijay kat ayat. Amen. Isu nga, adda tayo man kakabsat dito nga biya. Kakabsat, no, adda kakabsat kanya tayo dijay. Malagip mo man kakabsat niya, agturay no kaya dijay ko Awan ko yan, na-espirituan ka Agturay no ka dijay pudno nga panagayat mo Maawatan dijay tao Kakabsat agturay no ka kanya tayo. Lord, pakawon na, yan. Tahan na ngamin amutar aramidin na kunatay nukay. Kakabsat Lupod no diya ayat. So nga nakapatpatig kakabsat dito. Yan kakabsat. Panagadal kakabsat iti sa uti Diyos. Mangisurong, mangbalakad kanya tayo, mangitunda kakabsat kanya tayo, tapno masuro-suro tayo, kakabsat diya pod no nga panagayat, ket no aglakam tayo, digay nasasakit, matanggap tayo no pa. Katanggap-tanggap no pa. Yan, kaawat-awat no pa. Di ganyan nakarigrigat kakabsat nga kasla mapalabos kumang. Kakabsat maawatan tayo nukwan. Di jay gura tayo kakabsat nga naabot iti manungalawas. Matanggap tayo nukwan. Kakabsat, di jay gura tayo nga natawunan. Yan, at dadikidikas dyan. Yan. Naglabasin kakabsat iti manutawin. Yan. At dalata nga nakabaon. Yan no kakabsat masursurum iti pudno nga ayat. Di jay mo't lang nga momento kakabsat. Yan. Ijay nga mapakawan kin mapunas mo. Kakabsat din nga negatibo, nga naimula kakabsat kanya tayo. At dadi katikas dyan. Unuhan, at dapat di makikita tayo, kakabsat, kung kailan namatay yung tao, ijay ti pan na panagdawat iti pakawan, at dadi katikas dyan hangkati. Di kakabsat, iti nakabutan problema dyan, kakabsat, di nagpakawan ang hanang nga mangyugol. Hanang nga, kakabsat, hanang nga natikwan, hanang iyak sepo, di pakawan mo, kit ura isuna, kakabsat na tayo nga saan nga lang pakawan mo nuwa. Di nyo itikwanan to. Isu nga kakabsat habang kakabsat nga adabyan tayo, habang ika na tayo kakabsat iti tiyansa iti apo, kakabsat, dapat kakabsat kit sursurwan tayo, iyugali tayo. Kakabsat di impakita ni Kristo kakabsat nga panagayat, iti pada nga tao. Panagayat iti bagi tayo, kin panagayat kakabsat iti pada nga tao. Takunanad to'y, saan mo kaya't nga mapasamak itabagin, hamo nga aramidin ko na iti sabaling nga tao, at noon yan tumot iti mapasamak kin ka aramidin ng tumot, kasi ija inaramid mo kan, yana. At da parabol na kakabsat data. Ni Kristo kot ng pakawan, kurang pa iti asawa na, kuna na anak na ura ilako na. Kuna na jay. Kurang pa nga pagbayad mo, kuna na jay. Nakwayo daytan? At tamad dito kakabsat nga pinakawan ni Kristo, at damat nakautang kanya na. Yan, iti nakita na sabat na kunana, umay ka man dito'y kunana. Yan, nagbayad ka ti utang mo kunana, kaya iti hangan nakabayad, impapupok na. Nakita ko nang ari nga iso ti apo. Kunana jay, umay ka to'y nga adipon nga managdakdakes kunana. Kakabsat. Tapay, inaramid iti apo iti pan nakapakawan na, ngayon di jemot ng pasakit kada ito yung pinakawan iti apo, na pinakawan niya ng pasakit kanya na. Kakabsat. Isu nga po na managdakdakas nga adipon, kuna na jay. Kakabsat. Isu nga iti kayat, iti Diyos kanya tayo, kakabsat, no aramidin tayo di jay, isuntumot ti aramidin da kakabsat kanya tayo.
Amen. Kas jay gayam. Di jay gayam kakabsat iti panggap iti pudno nga panagayat iti apo kanya tayo. Itatan kakabsat, no arami din tayo gayam di jay, kas may nga napudno nga ayat, natural, ang sagrap tayo, kakabsat, dagiti negatibo. Kakabsat, riga, panakaydadanos, panagwa, nakadado, kakabsat. Yan. Dahil tumot kakabsat iti apo kanya tayo nga kasla, kakabsat, hanga kasla. Yan. Dahil tumot kakabsat iti apo kakabsat nga gunguna tayo nga gunguna tayo. Kakabsat. Yan. Reward kakabsat iti apo kanya tayo. Nagasat dagiti agladingit tamaliwliwadan to. Nagasat dagiti na imma tatawiden danto iti daga. Dahil ito kakabsat ibagbaganat to, di kay pangipanan iti apo kakabsat kanya tayo. Haan nga dito nga daga. Yan. Kakabsat nga dito, nga dako patay jay kamo, yan ang ilat. Hanga kas jayan, ko patay yan ang ilat ta. Hanga di jay kakabsat nga ibagbaganat to. Nung di kat di, nung ito kakabsat iti pangipanan iti apo kanya tayo, isunto di jay kakabsat iti tawiden tayo. Atan, ti saludsod. Dito yung talungan na ibagak. Kakabsat nga adda tayo jay pagarian iti apo ket tinawid tayo jay inted iti apo nga gunguna tayo. Isa lunsod ko. Kalagip mundo ka di pay kakabsat jay negatibo nga nasakit kanya tayo. Haanin, taapay. Tumbas mo dililakan tayo ken inted iti apo nga nasagrap tayo kakabsat hampay mabaling nga may tumbas. Amen. Hanggang bulos nga mabalinin nga may parehas, iso nga maminpinsan mga mapunasen kakabsat. Giyay. Kakabsat nga negatibo na sinagrap kayo. Sungor dito tinaibaganan eh. Yeah. Nagasat dagiti agladladingit tamalimliwadan to, nagasat dagiti na emma, tatawidan danto iti pagharian iti Diyos. Dito na emma kakabsat nga kunan at to, dito kakabsat, katal na kayo. Yan, kakabsat. At daw di kita'y managitura dati, at daman di kita'y reaksyon nga makita, mangag, mapadasan tayo, may experience tayo, kakabsat, hantay nga react. Yan. Santang na tayo. Nung di ka pakitaan tayo, pag hindi kakabsat, iti kinaimbang. Uno di kinasayaat. Kabsat. Hantay nga agaksyon iti negatibo. Di iti baga na ito kabsat nga na emma. Yan. Di iti baga na ito nga kabsat na emma. Tatawidan danto iti daga. Verse 6, nagasat dagiti mabisin, ken mawaw iti kinalintag. Hantay man nga na irupir kakabsat. Di jay rats tayo. Di kabsat, di jay lintag tayo kuma. Yan ang tayman nga nakwa. Kabsat. Ngayon, kuna na ito kabsat nga, mapnet danto. Nagasat dagiti mabisin, ken dagiti mawaw, iti kinalinteg, ta mapnet danto. Medyo iti apo. Nagasat dagiti manang nga asi, talak amon danto, iti asi. Panay kakabsat. Bendisyon, kakabsat, iti apo daytoy. Kakabsat kanya tayo. Nagasat dagiti mamagkakapya, tamanagan danto, anak iti Diyos. Hindi man nagkakapyang, ibang baga na kabsat, yan, adaman di jay dumteng, kasla kakabsat nagrigat nga solbaren, kabsat ngem no adda di jay kinatal na, kang runaan nakakabsat sao iti Diyos, kakabsat iti maikuha tayo, may ibadang tayo, may tulong tayo, kakabsat. Awan iti rumswa nga pagdaksan, wenno negatibo. Nagasat dagiti mamagkakapya tamanagan danto anak iti Dios. Nagasat verse 10, nagasat dagiti maidadanes ang maipuon iti kinalinteg takukwada ti pagarian iti Dios. Verse 11, nagasat kayo inton lalaisan da kayo ket idadanes da kayo ket pagsawsawan da kayo ti amin nga kita iti dakes gapu kanya nga agulbudda agragsak kayo ket agrago kayo launay tatigun-gunayo nagdakkel sa dilangit takastamit ti panangidadanesda kadagiti mamadto ang nagbiag ni immun una ngem da kayo. Kakabsat. Dito'y kakabsat nga inted iti Diyos kanya tayo. Kakabsat kas pangarigan. Kanya tayo nga naglakam kadetoy. Ngayon iti apo kakabsat kanya tayo. No, panunutin tayo kung saan kadi nga lubos-lubos. Kakabsat, hang kadi nga sobra-sobra.
Kitno dito kakabsat nga panagsagrap tayo. Kakabsat. Ket nagbasitan laing kakabsat nga sagrap nga negatibo ditoy. Yan. Ket anyan ton kakabsat DJ sagrapon tayo. Kakabsat nga awan pulos iti pakaypadisan na. Anya ti mas kayat tayo. Kakabsat nga pagragsakan. DJ awan ti manggura kanya tayo. Ngem hantay nga mga tawid daytoy. Wenno kakabsat adu DJ mangrangas ken manggura kanya tayo. Kakabsat ngem tawiden tayo daytoy. Ammo kakabsat nga kayat tayo daytoy. Daytoy kakabsat iti panggep iti kwa. Kaya iti panggep kakabsat iti ayat kanya tayo. Isu nga una na kakabsat iti Galatians chapter 5. Kas maysa kunana kakabsat nga namati kakabsat iti kayat iti Dios wenno panggep iti Dios panggep kakabsat iti Biblia dapat kakabsat ket may bunga tayo kakabsat di bunga ti espiritu kakabsat dito Galatians chapter 5 verse 22 to 23 una na dyan no apay kakabsat nga kayat iti apo nga may bunga data numan pay kakabsat sa antay pay nga totally kakabsat nga may bunga data ngem dapat kakabsat di iti sursuruan tayo nga dapat kakabsat nga may bunga tayo ket may bunga tayo data ngayon inot kakabsat hantay man nga magulpe lakit di praktisin tayo kakabsat di pudno nga ayat nga impakita ni Kristo kakabsat iti biyag tayo ket nalaka nga aramiden nalaka nga tuladen kin praktisin nga kakabsat ngamin impakita kakabsat ni Kristo di napadas ni Kristo kakabsat hantay pay napadas anta di yan ni kalingkingan kakabsat hantay pay mabaling nga itumbas kakabsat ket no apay ko nakakabsat nga hantay pay mga napadas, hantay pay natumbas, hantay pay napadara, kakabsat, kinatawaan na tayo lang, kakabsat, nga hantay pay ket amono si tayo ti kinatawaan, dawunuhaan, suspetya tayo kasi tayo ti kinatawaan da. Ket hantay pay nga nakaya. Amen. Di biyag nga impakita kakabsat ni Kristo ni kalingkingan, hantay pay kakabsat nga kasla napadas. Ngem di kakabsat ti impakita iti apo, kakabsat nga klase, kakabsat iti panagayat. Kakabsat, ket no di nga klase nga panagayat, ammo kakabsat nga mapagbaligyan ken maibturan tayo amin, di gaya negatibo nga sumangbay mo't kakabsat kanya tayo. Ket no, kakabsat may bunga tayo, kakabsat di Galatians chapter 5 verse 22. Kakabsat, mapagbaligyan ken makaya tayo amin, di kakabsat sumangbay kanya tayo. Dito iti last verse tayo. Galatians 5:22. 22 kakabsat ang hinggana din di 23. Ngem ti bunga ti espiritu, pansinin nyo kapsat kit ayat ko na nagta. Yan, ayat. Yan. So barono, so di rago. May katlo, digital na. Sumaruno, mabayag na panagitured. Sumaganad, kinaanos, kinalinteg, kinamanag talik. Kapsat. Verse 23, kinaimang panagtepel, awan tilinteg, ama ibusor kadagitoy, banbanag. No ayat ko na nakakapsat, iti umuna nga mapataod tayo. Ayat iti umuna nga may bunga tayo, so di fruit tayo, kakabsat, ragsakin rago, timaanda kanya tayo. Yan, oray negatibo, kakabsat, sagrapan tayo man, kakabsat, agdudumang sagrapan tayo nga agkakasakit. Yan, rag-ulat ta kakabsat yan daking ka. Yati ni bagana, yan ni Matthew chapter 5 verse 12, agragsakin agrago kayo, no maidadanis kayo, nga nagyay. Amen. Isu nga, no addagayam di gaya agragsak ka, kakabsat, agragokin agragsak kakit di, takas jay tinaaramid ken Kristo, kas jay tinaaramid kadagaya apostol, kas jay tinaaramid kin Pablo kakabsat, kit no napasamak kin naaramid kin ka, panagnak day tao no prueba nga may saka kakabsat nga sumursurot ken Kristo. May saka kakabsat nga nakapataot iti pudno nga ayat no kakabsat ken Kristo no sagrapan day ditoy. Ngem no kakabsat sa hantay nga masagrap, hantay nga malaklak am daytoy dapat ag-question tayo. Kakabsat. Dapat ag-question tayo. Agsaludsud tayo saan samot ka dito iti pudno nga ayat kuna tayo taapay. Hantay nga mapataot taan nya nga rod kakabsat. Awam met itikas lamang.
kontra kakabsat kanya tayo. Ket timang pataot ko na itipod no ayat no adda di ganyan nasasakit. Adda di ganyan negatibo. Nasagrapon tayo. Kakabsat. So di iti purpose. Wano plano. Kakabsat. Iti ayat. Agrag o kunanay. Agrag sakakin agrag o ka. Kunanadjay. At daking ka iti kinatal na. Luman pa'y dati, hindi hantay pa'y namon di apo, ay sige da react tayo sige da bumalis tayo. Ang kade, absa, yan gapong kuna natanay bunga tayo di ayat, palabsik kadilatan. Amen? Yan. Kit no nagpalabos tayo kakabsat. Yan. Ang kadi nga natal na, adda kadriribok, dumaron kadi kin kapitan, di nga problema. Dumanon kadi kakabsat di RTC, di nga problema. Dumanong ka di kakabsat iti gimnasto, di nga problema, di inabugado. Yan. Hanga dumanon, kakabsat, tapay. At di kakabsat, pudno nga ayat. Yan. So nga, daman na kita, nakataltal na tayo. Kakabsat, nakataltal na. Yan. So nga, orek sa samusam, agrurungtap, kakabsat data, dubang sumangbay kanya tayo, nga negatibo. Yan, parikot, problema. Yan, anak mo man, karubang man, padang nga tao, unuan niya man. Problema kakabsat, inapisikalan nga pa panagbiag. Nakataltal na tayo, tapay, kakabsat, amo tayo, kaming kakabsat, at kanya tayo, kaya podno nga panagayat, kakabsat. Kit no podno kakabsat, ti ayat tayo iti apo, podno mo iti panagayat, iti apo kanya tayo, kit no podno ti ayat, iti apo kanya tayo, han na tayo nga panawan, kinhan na tayo nga baybayan. Amen. Di kakabsat iti ko. So nga, nagmayat kakabsat dito, nga mapaadda kakabsat kanya tayo, kakabsat dito tinagdakalan nga tulong kanya tayo. Yan, dito kinatal na. Kakabsat kat dito kinatal na, magatang tayo kakabsat iti kinatal na haan. Nagrigat kit din kakabsat, na mapataon iti kinatal na. Kit timang patal na kakabsat kanya, tayo laking kakabsat sao iti Diyos. Diyos laking timang patal na kakabsat kanya tayo. Ala, mabalin minsan, patal na tayo no, napuskol pala di pitaka tayo. At dadigitikas dyan. Ang kadi. Yan, naragsak tayo pa ilay. Kakabsat, dapat na tayo linastik ko. Nunod dapan pandagan tayo gibang ko. Kakabsat, sinod dabang ko na Sister Lane. Yan, di ba natal na tayo nga? Kumustan into no awan di kaya nga bangkon. Kumustan into no awan di kaya nga namnamain tayo. Agtal na tayo kadipay, parikot tumanin. Kakabsat. Ngem no iti Diyos kakabsat. Kaya adda kanya tayo, di ayat iti Diyos. Natal na laing kakabsat kanya tayo. Di kakabsat iti may kuwana. Niya pa'y kakabsat, mabayag nga panagiturin. Saan nga maibusan? Adu iti duling kakabsat nga pigsa. Adu iti duling nga ayat. Kakabsat, adu iti nakapunpun. Yan. Mabayag kunanad yan. Yan. Ay kinubasit lang, pang may saal daw lang. Ang kadi kakabsat, uy, nayating katatagan, tulog yan, buraan ka. Dedikas jay eh. Mapakawang katatat, baka Domingo, kami sumarunong nga Domingo, ay, war manin. Hangka di, kakabsat. Gubat manin. Ada dikitikas dyan eh. Yan. Mangrugi manin kakabsat iti gubat. Yan, si kamanin iti nangirugi iti gubat dito yung lubong. Nagsagad ka, natay niya pusain, purwak mo man yung bangin nga aladin. Ay, nakas dyan. Yan. No, di kakabsat, ito ibang baga na to, saan ko na mabayag nga panagiturin? Saan nga maibos? Mabayag na kinaanos. Kuna na dyan. Nalaing. Kinamanag talik. Paspasa ko na sa. Kinaimma. Ken panagtepel awan tilenteg. Kuna na. Nga maibusog ka na gitoy. Kuna na. No, mapataod tayo dito. Iso nga, dito yung kakabsat iti manglitok. Dito yung kakabsat iti totality, iti pudno nga ayat, no may karkarigatan tayo dito. Kakabsat. Ket dito yung kakabsat, iti mangiduron kanya tayo, kakabsat, tapno magunod tayo, DJ kakabsat, gunguna, ngayon iti apo kanya tayo, DJ kunana, si kayto iti mangtawid, iti pagkarian iti Diyos. Kunana dyan. Si kayto iti liwliwaan, iti Diyos. Kunana. Si kayto iti anak, iti Diyos. Amen. Anak lang arod ni gobernur rin, kahit ako nagmayat kidin, oy, anak ni gobernur, daytan eh. Nada. Anak ni Kapitan daytan eh, anak ni Congressman daytan eh. Yan. Anak ni Duterte daytan eh.
Di ba nagngangato kakabsat nga dayaw, anya nga ragsak mo, no anak nakakakabsat, iti maysa nga nangato, anyan nga tan, nga ragragsak. No ibaga na tayo kabsat, anak iti Dios. Amen. When isudat ag turay iti pagarian iti Dios. Lakamom iti pagarian iti Dios. Diti sukat, diti negatibo nga sinagrap mo, dito iti sukat na. Apo, kaslasaan nga umanay dito nga sukat na, di ba kung natayaw? Kaslahantay nga mamati, kaslasaan mo kayat nga awatin diti iyawat iti apo king ka, kaditi sukat diti napadas mo. Kasjay ngamin kakabsat iti ayat iti Diyos kanya tayo. Iso nga, no napudlo kakabsat iti panagayat tayo iti apo, no kasanong inawat ko na nakakabsat dagito nga mamato, kindi kayo nagkauna nga ama nga kunana, nakasmat kanya tayo kakabsat, awan ti posible na, nga saan tayo tumot maawat, dagito nga gunguna, nga ito, iti apo kanya tayo. Naimbang kakabsat nga rabi ito, matigayaw iti apo. Dawatik nga tumakter tayo, kakabsat, agyaman tayo iti apo, pasira tayo iti apo dahil nga nanggag tayo, tapno iti apo kapsat ilalo pa yung amang ngayon, babae iti tulong ti Espiritu Santo. Lalan na tayo, kapsat. Sister nga Katrina. Dumong tayo kakabsat, iti ulo tayo tayo pagyamanan, iti apo ka dito manin nga nagpas na kami tayo. O Diyos mi nga langitan apo, itantan o kinilay dayo da ka apo itang harabi tasi ka manin o Diyos, iti nang nayon, di gagar kin rektami, tapno ka sa apo, iti so amin kumaapo nga pamuspusan ken paraan, ket ibiro kumino kasano mi apo nga manayunan, dagiti sa apo nga ururnongen ken imbaken mi apo iti panunot ken puso mi. Takinapudno na o Diyos, iti dangadangan mi apo saan nga palagan, no dikit di apo parigat, padagsin apo pailit, iti pagpagnaan mi apo Diyos kanya. Ket Lord, iti naldaw-aldaw nga pangipalpalasatam kada kami, apo agyaman kami ti Espiritu Santo. Tako nami iti sasaom Lord ngano adda apo iti tulong ti Espiritu Santo ket maamuan mi dagiti naparaburan apo nga ipalpalubos mo. Apo maysa nga parabor mo. Dagiti minsan oray na ut-ut ken nasakit nga pagpagnaan mi. Ngem Lord daytoy apo Dios iti agserbi nga sarming mi tapno makita mi apo dagiti kurang mi. Ket kangrunaan apo nga bungang kayat mo Lord nga pataudan mi apo dagiti ayat. Apo bigbigin mi apo Dios na rigat nga pataudan apo di na inlangitan ken pudno apo nga ayat. Kaya agyaman kami, ta iti inaldaw-aldaw nga pagpagnaan mi o Diyos, lumampay na ut-ut apo dagiti ngam agyaman kami ti Espiritu Santo nga mangipakpakaawat kada kami nga apo dagiti parabor mo gayam. Ano makita mi pay apo dagiti kurang mi nga dapat mi apo Diyos nga iratoke. Dagiti kurang mi pay apo nga dapat mi apo nga punuan. Taapo panunutom o Diyos nga iti pagnaan mi saan nga asi-asi. Ket no kurang ti panagayat mi apo kanyam, no kadagiti ipay apo nga panawin. Nalagan pay dagiti mapadpadasan mi. Minsan agpulkok kami, minsan mapanunot mi apo ti sumunod ken agsardeng. Anyan tulangen apo dagiti lasaten mi pay nga mas nadagdagsen. Aglalo apo Diyos iti dakkel nga rigat no iti ayat mi apo kanyam ket kurang. Ket Lord, agyaman kami apo, tay pakpakitam apo daytoy kada kami itinaldaw-aldaw nga lasaten mi. Ket sapay o Dios ta intuno tiempo nga dumteng manin apo nga lumasat kami. Kadagiti pagguguram apo, dagiti pasamak nga ipakitam di kurang mi. Lord, ipalagip mo dagiti sasaom kada kami. Apo awan iti namnamaen min apo nga mangpalagip ken mangliwliwa kada kami no haan nga iti sasaom. Adaman dagiti banag apo nga mabalin mi nga pagkamangan tao nga mabalin mi nga pagtalkan. Ngem apo awan ti kapipigsaan o Dios nga mangted kada kami apo iti pigsa o apo nga mangdaer ken manglasat kadagiti apo nga laslasaten minuhaan apo nga dagiti sasaom. Ket Lord agyaman kami apo ta Dios ka nga kankanayon nga mangpanpanunot ti pamuspusan no kasnanom o Dios nga isabat dagiti kasapulan apo iti kararuami. Agyaman kami apo iti parahabor mumot apo kada kami ta ikan na kapi palang apo iti gundaway nga makasakdo apo kadagiti sasaom. Lord apo itangarabi dawdawat mi nga daytoy nga inadal mi apo ipaay mo apo DJ nalawa nga panakaawat DJ naunog o Diyos nga panakaawat tapno maawatan mi pay DJ mas naununog nga kayat mo apo nga idahanon kanya mi apo nga mensahe maitanggap DJ ayat nga dapat apo Diyos nga agbalin nga nan anay apo kada kami. Lord kadati apo Diyos nga pagtaengan nga
nagadalan mi kadagiti sasaom manipod Apo ken Sister Julie agraman tintero Apo nga paset ti pamilyana numampay saan kon Apo nga may ibig sa dagiti naganda ken kastamo tin Lord iti tumunggal may sa kada kami Apo nga hangkuman may ibaga dagiti nagan kitunggal may sa yung Lord padapadaan na kami o Diyos nga tulutulungan itinaldaw-aldaw lalo kadagiti laslasatan mi Apo nga bunga iti panang surot mi Apo Diyos iti dalan mo Lord tulungan na kami dagiti sasaom kuma iti mangan iti agserbi Apo nga mangpalagip kada kami Apo mangliwliwa Apo kada kami ken manglawag iti kapanunutan ken puso mi tapno o Dios dagiti banag pay nga saan mi Apo minsan nga makita dagiti kurang mi pay Apo ket mapunpunwan mi kuma Lord sapay ta nayunam pay di direkta ken gagarmi tapno kasta o Dios sapulin mi nga kankanayon o Apo di pagpigsaan Apo iti kararwaming iso daytoy iti kangrunaan Apo nga kalasag ken armas mi kadagiti naldaw-aldaw Apo nga paspasaren mi Lord agyaman kami Apo awan iti sabaling nga pangisublian mi iti nangato nga panangidayaw ken panagyaman mi Apo itang arabiin saan lang babaon iti nagan mo Apo babaon o Dios iti nagan ni Apo mi Jesucristo o Apo nga nangipakita kada kami iti pudno o Dios ken ning langitan nga ayat nga daytoy iti kayat mo met Apo nga pataudin mi daytoy iti kayat mo nga agbalinganan ani kada kami agyaman kami isublimi kanyam o Dios iti panagyaman ken panagdayaw mi may kabutinagan ni Jesus kunatay amin kakabsat iti